Verga. Dale, pues. Vamos, campeón. Dale, que estoy grabando, pues, la pelotudo. Mira, ¡ah! Dale, dale. Sopla, sopla. Verga, está burda húmeda. Por favor, las linternas para todos lados. San Carlos prendiendo aquí la leña. Aquí en el pico no hay guatá, con un frío del carajo. Dale, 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 campeón. Dale, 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 movela, che. Yo creo que esa vaina está húmeda y no va a prender ya. Que unas medias. Las mías prenden rapidito, ¿viste? Verga, se Alumbre aparece para allá, perro. ¿Ah? Está burda Hay que alumbre mojada. para allá, para allá arriba, para verle la cara a este. Aquí. Verga, mira, tenemos una delincuente aquí. Ay, Una chora. Mira, no te filmando, marico. No, huevón. Lo que voy a hacer es echarle un poquito de esto para ver, verga, pero la vaina está muy mojada. Esa es pura paja. ¿No estás grabando? Sí, ya. Estaba grabando.